felis mèrdia, felis atardi na tur esnan ku ta leu fe nos aki. Di tur manera, awe mainta nos ta aki na Meskol tur djasabra mainta, Boris ta na kontròl, ke tu bai? Anto, huntu ku mi kolega di tur djasabra mainta, Chon Teodora. Chon, mòrdu bon dia. Bon dia, Buis. Bon dia nos invitado, Boris. Tur kos ta bon, Ivana? Kònòpinan ta na lugá. Pasobra e djasabra aki ta bira un djasabra hopi ma hopi interesante tambe manera tur djasabra mi a lanta mi a hala kortina mi a wak mi a mira den sùit nei poko nubi ta koloká nètjes nei e tera ta un poko muhá stòf a baha un tiki mi sa ku ta dura henter dia pasobra hopi outo ta pasa di mi parti tambe saludo na tur nos hendenan ku ta skucha nos na Boneiru i rònt mundu. Mi ta kere sigui skucha boso tin kos interesante we tokante di nos tumbanan keseinan nos ta por papia un tiki over di esei. Nos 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 ta aki chon pa nos bai kombersá awe nos tin un invitado un persona ku chon a menshoná ku ta tokante tumba no nos ta bai papia sigur sigur tokante di e parti di farándula i partikularmente di karnaval. Ku ta na kaminda, anto ta nada ménos ku señor Johnny Leoneta. Johnny, bon bini, mòrdu bon dia. Felis dia Buis, felis dia Chon, Boris, bon dia i un felis dia na tur ku ta den sintonia. Sí. Nos nos invitadonan lo tende stèm aki konosí. Sí, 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 sí. Sí. Awe ta sona serka nos. Sí. E ta. E ta, laga nos bisa, e ta konosí den Bos di Boneiru tambe, pero. E ta promé me yega aki. Sí, un sinku aña i mei pasá. Ah, sí? Sí. Sí, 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 sí. Johnny ta all around, nos sa pasobra Johnny ta mhm. Mhm. Ke mas? Dus ta hopi aña nos konosé otro, anto bo bisa nos no no por bisa nos tabata bisiña. Pasobra ora ku mi a biba na Andigiboke Noord, na hulandes nan a bisa manera overbuurman, pasobra entre nos kasnan ta tin un kas, anto pero si mi para den kura a grita Johnny ku mi na pariba e ta tende mi. Dus nos nos a konosé otro i Dwight tambe nos konosé otro, ora Dwight ta ta mucha chikitu. Pero awe mainta nos lo ke bai papia ku ku Johnny tokante di inisialmente ami no no sa pasobra el a konta esei nos pero hopi bia oyente no sa kon un hende a kuminsá ta kon bo a kuminsá ku e parti di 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 musika ku tokamentu anto pa despues bo mes ta Don banda, etcetera, etcetera. Kon kon Johnny a kuminsá? Bon, ami ta kere mi interes dor ku bo mester na kas, ya, uno bo ta tin radio naturalmente, ya bo tin e, kon ta bisa e afinashon nan ta bisa pa pa musika etcetera, i pa radio, anto despues. Mi ta kòrda ora ku nos ta hopi chikitu nos ta tin toka disku ku eseinan na kas. Despues poko mas na grandi, no grandi grandi tampoko, pero mi ta kalkulá den mi ocho nuebe aña òf por ta promé mi tata a kumpra un toka disku despues kuminsá kumpra disku etsetera. Anto einan mi ban bisa mi interes pa. Kuminsá, manera nan ta bisa, kuminsá tofu n'e asuntu a a kuminsá. Anto huntu ku esei mi tabata skucha kanshonnan tambe do skirbi nan. Awor aki ta fásil, awor aki bo ta bai bo ta si bo tin bo kantika hinká den den bo bisa den computer, si bo ke skirbié. Bo ta stop e skibié ora bo ke, manera bo ke. Awor aki tin te asta e inteligencia artificial ei ku ta depende na kua idioma e ta. Mi ta spera pronto papiamento tambe ta kue. Bo ta kue laga e skuch'é pa bo saka e letranan pa bo. Pero e tempo ei bo tabata skibi den script etcetera. Jammer ku mi tin ku bisa riba parti mi no a warda nan asina bon, dus nan no t'ei mas. Pero asina e ban bisa esaki e interes a kuminsá, anto despues nos a kuminsá bani kas na e mes, Guio, Paula na e, Na kas di Veva, e hendenan rònt ei nos tabata hasi siendo ban bisa hóben, mucha, ban bisa den den tienernan ei kaba. Nos a kuminsá ku hasimentu di fiesta, beilèg, etsetera. Anto einan semper ami tabata fungi komo komo tokadó. Nos nos mes no tabatin ban bisa e aparatonan, mi ta kòrda tin un mucha hòmber Chinto. Paulina. E tabatin su koe toka nan etcetera. Antes e ta bin ku nan, nos ta toka riba nan, e ta bin ku disko òf nos ta bin ku disko for e kas etcetera. Asina e kos a kuminsá. I despues a sera un amistat ku ku Silvio Harting en pas descanse. Esei tabata mas mas na grandi laga nos bisa den setenta i pico, 79, ochenta nei. Anto einan nos a E tambe tabatin su ekiponan, anto e tabata toka, e ta toka despues e wega bala etcetera, e ta bai ku su ekiponan, despues di softball, anto den kunuku di famia Rafaela nan pariba nei, pariba di Kiboko nei. Anto el a kuminsá, ya, e sa mi interes pa tokamentu ku esena, anto ya el a El a kuminsá ta bai balia, anto ami tabata sòr. Mi tabata toka i ya despues praktikamente tambe a tuma over for di dje ora ei. Pero asina e Hotline Disco a start? Asina e Hotline Disco a kuminsá, ya Hotline Disco el a kuminsá mas bien, ya nos no ta toka ban bisa esaki ku nòmber di un manera nan ta yama e tempu e miniteka, ta gewoon ya nos ta bai toka. Anto. Dado momento mi ta kòrda nos mester a skohe un nòmber pasobra mester a pasa pasobra nos mester a toka na un feria na den Koreis Skol di Frater. Anto mi ta kòrda Gaiteros Reyes tabatin un feria den desèmber. Nan tabatin un feria ku presentashon di gaita etsetera. Nan ta mester un DJ anto dor ku mi ta hopi será ku ku hendenan di Gaiteros i ku famia Domacassé di Eddy Domacassénan. Anto. E ora ei Eddie a bisa mi, si, bon, boso mester un nòmber si mi pasa e propaganda ku eseinan, bisa Johnny ku Silvio ku ken ta toka ku eseinan. Anto ora ya nos a pensa un nòmber, mi kai riba e nòmber Hotline Disco ei. Anto e tempu ei ta tempu di di ya ta tin Joe Movin Disco, ta tin Rama Coco Disco, eseinan ta e dosnan sigur ku ta establesé. Ya, bo ta tin e influencianan di Kòrsou tambe ku tabata tin e e tabata usa e e nòmber ei manera Darwin Drive-In Disco etcetera. Anto einan nos a kuminsá usa e Hotline Disco ku tabata den un luna di desèmber. P'esei eigenlijk mi ta marka e fecha ku ta un 27 di desèmber, mi ta marka e fecha komo mi inisio den farándula en general. Pero de facto mi a kuminsá promé si. Anto di mes bo e ora ya bo ta ta un tiki mas grandi kaba anto Dwight ta kana huntu ku bo of? Si e ta el a kuminsá kana huntu ku mi ban bisa esaki ki mas despues si pasobra ta ban bisa Dwight su fabrikashon ta shete ocho. Sí, me, me, sí, eh, mi yunan tambe. Sí, el a... Esta bi un... Sí, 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 sí. Mes koku Panfilo tambe ku ta biba pega. Ah, sí, sí, sí. Panfilo su dos yunan tambe. Tambe. Mi se mi dos yunan. Sí. Natura pues, de mesun edad. Mm, su fabrikashon de 78, el a, el a yega Boneiru, sí. 79, yani, februari, e siman aki el a kaba kumpli aña. Dus, Ban bisa di e ta tin su kuater sinku aña ei ya el a kuminsá ban bisa asina ki move huntu ku mi anto einan tambe anto despues ya nan vooral mi rumannan otronan a interes'é pa bai lès di músika etsetera anto einan el a sigui desaroyá si ami mes pa mi bisa frankamente riba e pa awor ki mi haña hopi interes pero Mi tene momento ki mi no ta domina un of otro instrument. Un cruz a cay a bes e juffrouw Jette nee no. No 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 no. Ki dia ki dia ma ma topa juffrouw anto e ta e ta bisa mi mi ta puntra ku ta duna les ainda anto mi tin gana di puntr'é no anto pero mi no a puntr'é si awor aki mi ta bis'é ku mi no mi ta tin gana di puntr'é pero mi no a puntr'é anto e ta bisa mi awor aki segun mi E ta bai les di sinfonia. Anto mi ta bisa, oh, juffrouw, mes ku ta ainda ta buska mas instrument, e tin mas interes pa, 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 si, pero. E ta bai les hunto ku mi den sinfonia, anto. E ta pone òrdu masha tantu riba mi am. Se mi por kita kara for dje e blachi ku mi tin ku lesa ei. Pero e tambe ta alumno. E ta alumno pero e ta pone òrdu riba mi. E ta pone masha òrdu riba mi. Pasobra mi mas mi drai kara niun kaminda ora mi ta toka. Ok. E men dice ki mi ta su alumno pero no su colega den les. Un saludo pa Dieta, si ta scuchando. Si, mi yu muhé cu ta di mes edad cu Dwight ta e ta bay les di piano si cu Froyeta. Anto ya nos semper ta bon pa bo encourage e muchanan pa nan busca algo den direccion. E ta Bo ta tin juffrouw Jette con ta leu fe cas nee. Sí, sí, sí. Net bon. Pero Anto, e, e, pero si mi ke añadi riba e parti ku mi ta bisa e parti pa domina un instrument, eh, pero esei si mi lokual si ku mi tin mi tin masha bon oido mes pa muzik. Ke men por tin uno ku ta super Profesional amor di papia, pero si haci un un algo straño riba e e instrumento cu ne ta dominando na e momento, cu ta tocando na e momento ey, lo mi bira wak, lo mi reacciona. Dus esey mi ta kere e bon oido tambe a hiba mi na e e parti pa despues pa a cuminsa skirbi tambe. Hopi bon. Awor Johnny ora ei nos a bai pa e parti di tumba ora ku mas bien karnaval. Karnaval a kuminsá pero e parti inisial di kuende tumba i karnaval bo ta envolví kaba ku tumba ora ei? No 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 mi ta ta ban bisa relativamente yòn e tempu ei si por ta un swak. Diesinku aña mas o menos, of menos si. Pero en todo caso e parti tumbe ei mi ta kòrd'é si, mi ta mi ta kòrd'é si dikon pasobra no lubidá paso p'esei awor aki mi ta keda bisa i pone énfasis mi mes pero tambe bisa otronan pa laga nos pone énfasis ku ta Tu carnaval cu su tumba ta cumpli 50 aña y no carnaval riba su mes. Anto di otro banda sa tin discusion, entonces ahí mi ta haya e bunita di e cos ta sa tin discusion ki dia carnaval a cuminsa, unda el a cuminsa, ken a cuminsa, etcetera. Pero locual si no tin discusion riba dje cu carnaval cu su tumba a cuminsa 50 aña pasa cu ta na shete sinku. Prome cu esey mi ta corda como mucha, poco dia mi cu Walter de Palm tabata conversa, mi ta corda nos a yega participa cu gruponan di Verkenner. Mi ta corda grupo di Lalan Clarenda, mi ta corda e steel bandnan. Pero mi ta corda tambe cu manera tumba a cuminsa na Corsou na shete un, ya e tabatin ban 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 bisa asina aki su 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 influencia of ya caba e nos tabata scuche y te hasta e tabata zona den carnaval caba aki na Boneiru. Anto pero na shete sinku a bin e festival di tumba. Pa keda ku karnaval un ratu e tempu ei òf promé ku òf huntu ku tumba kuminsá ei e e periodo di mi ta kalkulá di shete tres shete kuater shete sinku nei mi ta kere te ku shete seis tabatin karnaval di mucha so na Boneiru pasobra dado momento tabatin pasobra karnaval a konosé te awe ainda hopi ups and down anto. Dado momento tabatin carnaval di mucha so, mi ta acorda cu tabatin un stichting carnaval, mi ta acorda precies ken tabata envolvi, mi ta acorda si tabatin un lema di carnaval, segun mi na usa e lema mas cu un aña, cu tabata carnaval pa un y pa un y tur. Anto Mi ta kòrda nan ta tin un sticker, mi ta kòrda e koló kla kla ku tabata bèrdè ku oranje. Anto komo verkènde nos tabata bende e stickernan ei pa fondo pa e si segun mi nan a bende un florin pa unu etcetera. Hopi hende keda hopi tempu ku nan di plak riba frishidèl etcetera na kas. Anto tabatin e karnaval di mucha so. Na shete sinku Na na kuminsá a kuminsá ku festival di tumba tabata un inisiativa di kimen despues nos ta bin komprondé tabata un inisiativa di Bano Puriey. El a kuminsá ku e festival di tumba. El a kuminsá ban bisa mas bien komo fundraising pa e karnaval, pasobra su tatanan tabata den e stichting di karnaval etcetera. Anto einan e festival a kuminsá. E tempu ei Charlie no ta na Bonaire ainda? No, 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 mi ke sa Charlie ta, bon, e ta den wig si ainda, ya el a sali for wig awo si. No, no, Charlie nan ta muchu envolví. Charlie su ruman si Eddie si, pero despues, despues den ochenta i pico ne. Pero na shete sinku si tabatin e stichting ainda, anto nan a cuminsa cu e e festival di tumba, manera mi a bisa riba e iniciativa di Bano. Oh, nos no tin e prome tumba Si. e tempo ei? E yama Antonio, Uni Hunto den Carnaval. Un típiko kariñoso. Mi sa si bo a usa e. Pero tanten Boris ta buska. Sí. Anto e promé festival ei tabata den Teater Oranje na Antriol. E tabata. Tur e partisipantenan, mi no sa, mi ta bisa frankamente, ami no a bai e festival ei. Pero e ta Antonio, sí. E ta Antonio Trinidad a gana e prome festival. Mi no ta corda ken tabata e prome finalista, si sei mi ta corda Nacho Alberto a yega bisa mi ken ta e prome finalista of e mes ta corda, pero e ta corda cu e si tabata segundo finalista. Ta cuanto banda lo ta tin e tempo den e momento? Segun mi ta dos of ta tres nan ta bisa ta tin. Lo ta bon pa Nacho Bel bisa nos. Si. E ta e ta na altura mas o menos e ta un di esunnan ku a kompetí den e promé festival. Sí, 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 sí. Ok, ban skuch'é un pida. Sí, esei ta Antonio Trinidad. Sí, bo, bo ta sinti, bo ta sinti e jeitu di, di tumba di Boneiru. Esei tabata cariñoso. Sí, pero bo, bo, bo ta, bo ta con, bisa, bo ta, bo ta di acuerdo cu e asunto di e idea cu a bini cu tumba pa carnaval? Sí. Tur hende a custumbra cu ta fin ai. Sí, tumba. De october ai bai cu november, december ai ta tumba, di fin di ai ta tumba tin. Awor e hecho cu a bin, pasobra mi sa tende hopi hende ta discuti. E diferencia cu tin tumba di carnaval cu tumba. Sí, e tin su diferencia, pero aunke sea cu ya nan no ta graba tumba hoy en dia mucho mas cu no ta carnaval, pero momento cu bin un of otro grupo, cantante etcetera scohe pa graba un tumba, practicamente nan ta scohe mesun concepto carnaval. Ke tumba di karnaval of tumba pa karnaval. E e e esei ta kos, pero si bo ripará e tumba e tumbanan promé den den na Kòrsou de shete uno bin ariba te ta ta poko poko e tambe a kuminsá kambia paso esun proménan por bisa praktikamente ta e mesun tumba di fin di aña ku a a kos si bo skucha Bashé. Por ehempel, anto poco poco nan a cambia entre otro cu influencia di e propio Boy Dap mes cu te a haci hopi cambio den tumba. Mi ta kere a base di experiencia, a base di caya, mi ta bisa di ora cu ne e gana of no gana pero ora cu ne bay caya, ora e studia carnaval con e ta e mes a trece hopi aspecto nobo den tumba. Pero el a hunga hopi den dje pero el a keda mantene structura si no? Si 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 si. E structura keda tin e diferente seccionnan den tumba cu mi ta acorda mi cabeza hoy Si si si. Mi ya sa pero e structura keda ta hunga ke wega y kedando den Si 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 bo wak e cuende kek. Kek a kuminsá den tumba. Enkele ta bòi mes a kuminsá ku kek den tumba ora ku nel a bin ku e e wega di skol ei. Bam bam su rònde ei. Te te promé kek ku ku ta hopi bia ta sali tambe for di e e ritmo di tumba mes. Despues nan a kuminsá pone regla te asta pa ta kuantu kompas ku kiko bo por Bo por desviá for di e ritmo di tumba, anto bolbe bin bèk. Ta tin te asta e. Òf bini bèk, no bolbe bin bèk. Ta tin asta e distansha ku bo tin maki balia. Sí, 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 un sírkulo. Un sírkulo te kuantu. Te dos meter òf ta. Sí, Boneiru na mes un tempu despues. Bo tin maki balia. Sí, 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 sí. Durante bo ta kanta. Sí, awor aki nan ta. Ku e stage rèk ku e kantante por bai tene un públiko mes ta muri papia. Sprint bai e banda rèk hula. Sí. Un un detaye di di nos tumba. So segun mi Aruba si mi no ta kiboká a kuminsá un aña òf dos aña despues. Kòrsou a kuminsá na shete un, segun mi Aruba a kuminsá na shete tres. Si mi ta kiboká. Anto Bonaire a kuminsá na shete sinku. Un detaye interesante, nos tumba a kuminsá na shete sinku Teatro Oranje. Shete seis ya kaba nos tumba ta ta pafó. Anto ku bon asistensia. Mi ta mi no por ban bisa esaki bisa ku tantu sertesa, pero mi ta kere ku ya kaba den shete seis, shete shete nei, nos asistensia na Festival di Tumba i nos partisipashon di kantante i di kantidat di kantante segun mi tabata kasi pareu ku Kòrsou i te asta riba e parti públiko ei mi por bisa ku Boneiru tabata mas tantu. Dikon? No lubidá ku Kòrsou ta tuma lugá den un teater será. El a, el a, des un bia el a bai Industrihal, mi ta kòrda kua aña, pero ta na shete nuebe apenas por bisa, si, shete nuebe ku el a bai sup, ku el a bai ban bisa un espasio habrí. Tur e añanan tabata den e espasio será ku lo tin su limitashon di di públiko. Anto esun di Boneiru ainda sin sin bai tereno ainda si. Sin bo por a habri so ta tin e waya dilanti na stadion ei ku e públiko ei pero un públiko hepak. Laga nos bisa ku bo ta tin tribuna yen anto e e e parti abou kaminda nan ta para ei yen yen. Esei tabata fe promé su su promé añanan. Awor, semper den un tumba, ora e tumba sali, semper tin diskushon, Johnny. Sí. E kos di fe den salida, mi ta kòrda, mi sa, ora ku mi ta trahando manera riba waf, ora bo a den bo trabou pa ku hende grandi nan manera Tony Hart ku hende nan aki, anto tempu ku Boy Hart, Boy Dapper kanta tumba ku hende Bashé. Ya tin un diskushon ku e tumba ei, e ta malu. No, e ta masha bon. Johnny si mas malu bo ta. Dale ko den bo kopa tur malu tin. Bo sinti ta malu. Si ba e e parti lo keda mi ta kere siman pasa mes ta tin festival di tumba na Kòrsou te nan ta diskuti. Awe nochi tin aki na Boneiru, mi ta magina mi ku mi ta spera ku ne lo ta lo ta menos. Pero si mama di gai despues mama di gai a bin nota ken mester a gana. Bon e bia aki na Boneiru nos a kuminsá diskutí fo'i promé ken mester partisipá si òf no. Pero tur tur bia tin tin e diskushon ei enton mi ta kere bon bo skap'é mi a skibi un tumba ku yama Faborito. Jorge Tomas a canta. Ento, segun mi aña Buis a participa tambe hunto cu ne, me me hobennan di Anto, e discusion lo keda pasobra ta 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 un cos, caminda tin competencia, semper na final. E tin hende ku lo ta ke pa esun ku ne ta faboresé ta gana. Dus bon por evitá esei. Te hasta te hasta nan ta kestioná huradonan te hasta no. Sí. Huradonan djawo ki ta sirbi Sí, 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 sí. Otro ta hasi kiko, tuma parti pa ken. Pero esei ta e folklor di e asuntunan aki. Solamente bai mas leu. E ni mes bai mas leu. Anto mi ta kere ku wak mi ta por ta mi ta desvia un tiki fe Boneiru pero akinan tambe e sa sosode pero no no asina mi ta kere Kòrsou semper tambe pero si bo drenta den un den un den un kaya di bay keda riba e kos awor ki bo tin e influensia tambe di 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 retnan sosial. Bo keda riba e kos di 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 tira puña, di kanta, di skirbi, etcetera. No lubida ora ki bo tin red sosial bo ta antes nan ta bisa esaki ki bo lenga ta mas rapido bo sinti awor ki bo nan ded nos dede ta mas rapido tap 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 al skirbi el a bai kaba. Anto bo bo ta si bo por trek bek pasobra hopi bia te ku ke delete ya na plam'é kaba ke mende bo. E tin un influencia Negativo tambe. Sí, sí, sí. Pasobra tin hende ku ta skibi kos ofensivo. Bo no ta di akuerdo, pero bo ta ofendé hende. Yes, bo ta ofendé hende ku un. Anto ya bo ta ofendé e hurado. Sí. Mi mes ta presidente di hurado un aña. Ku fe ora mi a yega tardi mi a para mi auto te banda kaminda mi ta traha pa bou ya. Pa mi kanda bin na tel bui. Nan kere na trabou bui. Sí, nan a kere kanda duana mi. Real nan a bisa medida di prekoushon. Mi kanda bin pariba pasobra ora e kos a kaba ku a bai pa bo entrega ku amo. Nos a tende nos mamanan ta sufri. Ta tin poko palabranan masha malo ta ei. Anto, ya, asina ku ta kla mas sali kita kabe pa bo gana direct dirishon di Sí, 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 sí. Mi auto e kas. Sí. Despues ora mi a topa ku otro miembro di hurado otro dia despues, anto mi a puntra nan, pasobra tin un multitut net dilanti e busto di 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 Simon Bolívar. Simon Bolívar i hopi hende, anto hende mal kontento ku tabata por einan. A sali kita pa bou, awe nan un auto ta taya banda, ta tin un amigu ku mi a puntr'é despues, un miembro di hurado, mi a bis'é kon kon bo sali? E di hou, ma bai lora te djai a banda. Bo mi no tin miedu si, pero mi di, E como bai lora te djai a banda, bo por kue bo otro no. Pero, pero hopi bia, no, mi, mi ta sinta scucha tur con e. Hopi bia bo ta, ta hendenan cu nunca a pasa caminda. Den den instrument, nan tin, awor, awor mi ta bisa di oí di muziek ta, bo mira nan baliaso. Ah, anto, anto nan ta, nan ta bai discuti kico ta e. Sí, na. Motibu spesífiko Juist, ku sí, a sí, sí. sosodé ku Sí. e hurado mester skohe. Anto mi ta bisa, bon, tin ora den den diskushon den gremio di amigu nos ta bisa, mihó nan pone tur kos nan laga computer hasi tur kos. Sí, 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 Tambe sí, lo sí, bo sí, lo sí. bo ke kibra computer so di kos ta talent. Bo komo Manera manera dia ku nan a. Nos tin wende? Dispensa ya. Oyente bon dia, bo ta di aire. Bon dia felis djasabra. Un djasabra un tiki moa den kapital aki. Estamos konosí. Mi tin mi tin dos dos punto pa Johnny plus pa Bubu ku Chon. Aki dos aña. Einan tin ku bisa style di tambú bin bin baila den den karnaval. Mi no Style di tambú. comprende. Bo kere speed ku ne tumba ta bai kuné? E Exactamente. tempo. Sí, sí. Anto e di dos, mi sa ku Johnny a ripará, pasobra aki nan aki no tin e e e sistema di kopia, di kue makaku, kue e wiri hal'é di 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 chabou bini ariba. Den tumbanan di aña aki na Kòrsou no, mi mi m'a sinta mi wak na televishon, mi wak mi studia ku rei bon. Hopi di e e e e bandanan ei a toka e e wiri kasi manera nos ta toka den nos krioyo akinan. Mi sa ku John a ripará esei. No, mi no a ripará. Ok. Kualke kos ku nan por pasa e e e festival ei ripití bo por Si, bo ta wak, bo ta ahi wak. Ah, bo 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 por skuch'é tambe ora ora ku e tumbanan toka kualke kaminda nei. E e dos puntonan mi ta kere trese. Ok. Bo. Si mi por si mi por contesta riba e pida di tambu, anto lo ta un camino ku tin ku para balie bo so. Si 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 bo gana balie tambu. Bo wak e tambu e tambu pero. E tempo e tempo e tempo si pero pero atrobe atrobe bo tin e ku ku musica meskos ku. Otro kos ta ta desaroyá. Bo tin ta esaki si mi ta bisa bo tin antes tumba ta por awor aki tambe e ta e tin su limite ku den kompetensia pa bo yega ke manera ku ta seis minüt. Awor antes mi ta topa tumbanan ku tin dos minüt i mei tres minüt eseinan mi ta bisa si Dikon no por baha e minuut ei? Tok e tin asina tantu speed. Bo ta baha e minuut. Bon, esei ta unu, pero e lokual ku ku Jeffrey a trese, mi ta kere ku e e e ta pasobra na na Kòrsou tambe, so mi ta keda wak un tiki riba Kòrsou ora ki i di mes ora nos wak Kòrsou nos tambe gusta kopia manera Jeffrey a bisa. E e e ta dificil pa bo tene. E ta dificil pa bo tene anto of dia cu sali un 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 artista un cantante un compositor un banda bolto laat mi bisa un rato e concepto ey bolte den por ta hale bek ba e velocidad ey anto cu exito. Nan nan ta bai kore su tras e ora anto di mes bo ta bai haña e ora ei. Dus wak tin bia tin konsepto tambe tin un hende ta bin kuné mane mane wak hopi hende lo a lo a kana riba e estilo di di Boy Dap pero otro lo a kana riba e estilo di Doble si nos papia di velosidat si bo wak e Doble mes si skucha sierto tumbanan di dje di den kuminsá den setentanan e mes ya ta tin speed kaba. Un bon trabou di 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 Mister Sap. Un ta kòrda ora ki unu di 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 Ompi ya kaba el el speed a kuminsá subi kaba den 76. Pero fecha tempo ya kaba nan ta tene kuenta ke esei si. Nan tabata bisa. Sí, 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 Nan sí, tabata sí. bisa, no, tene cuenta que speed. Sí, pasobra nan mester por. Tene cuenta que distancia que. Sí, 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 sí. Anto nan ta papia mas tantu, bo marcha riba dje, awor ki ta bula, bo tin ku bula riba dje. Sí, e ta, e ta, e ta, bo, bo, bo por evita esei. Pero tambe ta tin un, un, mi ta ke bo pensamentu riba dje, Johnny. Tempo cu manera nos a scucha di Bonaire prome tumba ey, no tin nada di di trompet tu. No, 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 no. Nada di orgel ni nada di cosa, mira con dushi la zona. Sí. Pero cu tempo e nan ta Sí. ta improvisa bay. A bin bon ya e tempo ya Kòrsou su bandanan grandi ta tur ta tin nan. Ta tin trompet, pero ta tin otronan ku ta bai ku keyboard. Ah, wel, juist. E orgel, synthesizer, sí, sí. Pero semper bo ta haña un hende ku ta bin ku un inovashon. Sí, Bo sí. haña bo por ta aki un par di dia dansa ku fiol de ei Sí. den modo di bisa, no? Sí, sí, sí. Pero si ora ku e hende ei trese e kambio ei, a bin tèst e kambio, a bin purb'é. E kai na smak, bo ta Sí, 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 ta depende, no? Bo ta haña desaroyo nobo. Juist, sí, sí, ta depende kon e kai, kon, paso e por bin ku ne, tur hende ta para wak i bisa ta kiko chon nan bezig ku ne stage ei, pero e e e por, ta bes ta bes e hende ku lo hasi e kos ei, paso mi ta bisa ta un kos ku mi a yega i papia. Ku un hende ku bo ta bisa esaki unu bo ta skohe kisas un kantante konosí, popular, ku por hasi trabou, depende kua banda etsetera, anto bo ta purba di haña un konsepto, bo ta bisa hey e kos aki. Wak wak un estilo di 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 tumba te ainda la trese bek den e tumba di aña aki ku dado momento Farley a bin kuné den aña 2000 ei. Sa kuantu hende te ainda ta kana riba e e e bisa e malchi e e estilo ei. El a bin el a el a keda un òf dos aña segun mi afó para studia na un banda esaki bin ku un awor ta mi ora i despues ta tras di otro dos tres tras di otro. Anto Mi ta kere ku esei por ta un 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 lokual nos a bisa un un konsepto asina kisas lo por por tanta algu nobo nobo pero e ta bira por ta un kombinashon di antes ku awor etsetera anto e ta e por bòltu e kos anto mi ta mi ta kere ku atrobe Boneiru nos tin ku wak hey studia studia bo studia bo mes. Anto pa bo sigui kana padilanti no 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 keda kore tras esun ku ta ya ta di ya ta bo dilanti kaba na modi na modi papia. Pero si nos bai nos por bai bek tòg den e tumbanan di òf den e desaroyo di festival di tumba ku nos papia di keyboard ku trompet etcetera ya den e dos aña kaba ta un banda ku keyboard ta gana e tumba na Boneiru ku ta Galigan Combo a gana di dos festival na shete seis ku el a bai stadion ban bisa ku ora bo wak e pone Galigan Combo e tempo e banda Típico cariñoso ta. Nochi pa di dia. Sí, nochi pa di dia. Sí. Despues bo ta tin shete, sei ta shete seis, shete shete tabata Happy Sounds, ku tabata un banda di Gaby Saleh i otronan ku a gana e festival. Segun mi. Ora mi a bisa nochi di dia papa e no comprende mal, a ta puro instrumento di cuerda. Si, si, si. En cambio cu e otro aki ta tin ya aparatonan cu bo por. Practicamente no ta tin tipico, diagonales a bin un par di bia den tumba segun mi, pero no ta tin echt tipico a participa. Te na ochenta y pico nei, segun mi no ta ekiboca ta 86. Of ta 87 ku Típiko Boneriano a partisipá. Pero ya tambe ta ta un Típiko Boneriano ku su keyboard, etcetera. Sí. Anto nan a partisipá, anto pa kolmo e siguiente aña ban bisa na shete of sorry 88 nan ta gana e festival. Segun mi nan a partisipá dos bia of ta tres, pero e di dos bia ei. Nan a gana, nan a gana e festival ku ku Eddie Melan. Otro kos tambe ku mi a ripará, e festival a tuma lugá, diferente tipo di kanshon, numeronan ta bini, komposishonnan ta bini dilanti, anto tin komposishon ku sona promé bia masha straño. Anto ku tempu e ta bira un e ta bira e e e tumba popular tambe, mas popular. Pasobra despues djei por ta te awe hasta awe por ta bo toka bo toka e tumba ei hende ta keda kòrda kosnan prèt manera mi por kòrda na Kòrsou e Henrique su fam ta pero Hildo. Hildo ku Higax. Sí, Higax, Panta Zumbi. Garoshi tum, Garoshi Pinda. Sí, sí, Garoshi Pinda si como ta Nels, no, sí, Nelson Ignacio si como. Sí, pero ta cosnan cu a keda, keda cologa un tabla lo bula. Sí, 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 Nilo. Pero ta cosnan cu a keda, anto cu hende ta keda corda cu a, cu ta tey. Sí, sí. Nan ta tin biaha nan ta toke tambe pa pa pret, no? Si bo wak temanan tambe, no? Tema, mencionando esei, manera, por ehempel, menciona un titulo manera Ta un tabla lo bula bundaña, facilmente un mesun un tema asina ta bini bek. Pero tin si cu ta bini bek, anke cu nan ta bini den un otro, un otro un concepto, pero e idea su tras, Ta igual. Mi, mi ta koe, por ehempel, Roy Senchi na segun mi 81 a kanta Habri Kaminda Laga E Pasa. Um, bo tin Boy Dap. si mi ta ekiboká ta na shete no ochenta 81 ei a kanta Despensa e ta bini pero si bo wak e espíritu su tras eigenlijk ta mesun kos anto Eddy Mela na 92 a kanta Dun'é espasio Lag'e pasa. Ke men di ta ta temanan ku ta bin bia, pero kada un si bo a habri kaminda lag'e pasa, despensa e ta bini, dun'é espasio. Ke men tur ta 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 mesun kos. Pero pero poko dia di tambe bo tende un un pida mi ta skuchando bo emisora anto e ta bo ta bisa tambe un pida di Shonal laga mi duna un kontribushon kaminda ku ta Bisa bel, tin cierto palabranan ku ta keda bini kada biaha, mesun kos den mesun tumba nan, bo ta nota un ritmo di un otro un laga bisa un kolo di tumba, pero tabata bini carnaval asi kiko, Sí, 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 entonces Reina bisa prende su pancho, esei ta keda monótono. Sí, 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 anto te hasta nan ta keda ripiti. Den solo cayente, anto na Pacuana nan ta bisa e solo, pero ta un solo tin, esa menciona e solo. Ah, wak, tin bia mane composicion, segun mi Arthur sa bisa mi ta con e cos ta, e ta e ta e ta libertad di e compositor, di e artista, cu e ta desvia for di e uso corecto, por ehempel di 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 idioma, si. Anto. Pero tin bia mi ta bisa mihó siendo ban bisa siendo kompositor mihó bo buska e manera pa hasié mas korekto posibel. Paso ta un forma di eduká un komunidat. Anto si un hende ta skucha bo ta bisa e solo e ta bisa ah oke nos mester bisa e solo. Pero ta un solo tin tòg. Awor si tin mas solo anto lo bo a referí na e solo. Esei ta un ehèmpel. Awor dikon bo mester bisa den e solo kayente? Práktikamente nan ta bisa kima kayente. Pero tin tin hopi kos tambe den manera mi sa skucha. Ku nan ta bisa, Ah, pero e tumba a sali pero di di baina e e kantante a papia di karnaval. Aha, tambe tin, Ato tambe tin. otro kos. Ki men. Segun mi esei tambe el a el a el a bai hopi, anto fuera di esei nos a bira muchu, kon laga mi bisa? Fásil. No, fásil no, mas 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 difísil. Ami lo bisa muchu muchu serio ku tumba pa karnaval. Nos a usa tumba, mi ta kere esey tambe ta un tiki influencia di Boy Dap cune, pero sigur despues cu Babalu a gana tumba cu Corsou, ey a bini e e mas nos ke ta nos ke usa tumba igual akinan mi ta bisa incluso mi mes a contribui basta con esey. Nos te e ora ei nos ke ekspresá nos patriotismo, nos amor pa nos isla, etcetera. Anto nos a sali den e parti di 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 e parti gososo ei, laga mi yam'é, di karnaval. E e e parti di e prèt ku ne tumba mester lo mester ta. Bo bo no tin tumbanan prèt mas. Awor aki nan ta bin nan ta bin un. Ku tur rèspèt esnan ku ta bai hasié, pasobra Aruba tambe a kuminsá hasié, Kòrsou tambe ta saka un tumba chistoso etcetera, pero e kos ei eigenlik no ta un kos di nivel, pero ántes bo ta tin na nivel, un hende ta kanta den tono, un bon areglo, bon letra, pero e letra ta chistoso, e letra ta Dòbel sentido. Sí, sí, bo mester komprondé de ke. Sí, anto dòbel sentido no bulgar sino dòbel sentido. Anto un hende ku ta maestro den den e asuntu ei ta ta por ehèmpel un Rignald Ricordino mes tambe pero Muhe Flor. Anto ta skucha e letranan no e ta e ta ke men e ta laga bo pensa. Amplio. Ke men e ta mas ku un do mas ku mas ku dòbel mes sentido. Pero un hende tambe ku ta maestro den dje ta Rene Samson. Dus ku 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 su letranan Bakoba Blo, Kologá te mes a skibié tambe pa pa Luti i i Basora Disfrasá. Ta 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 tumbanan ku ku hey e ta laga bo pensa pero tòg pero nan nan ta nan tabata zona mas mas. Mas carnaval. Pero ta depende kiko e hende ke comprende ta. Bo mes sa Johnny bo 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 bira e mente den hende. E tempo ku mi ta traha na Kòrsou ta net e tempo ku Rene a gana ku Antifaz Buriki. Sí. Di mes den e wacht local caminda nos a hopi colega un dia bisa pero kico burico tin cu haci Pero ta bisa na. Pero no ta antifaz di burico. Ta depende kico e hende ta Si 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 si. Ta pensa anto e cos di bon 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 cambia e hende no. Masha bia nos ta tende tumba. Un hende ta scoge pa bisa bo ta tal y tal cosa. Ken a bisa bo esai? Ja, si, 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 si. Si. A mi, nos ta papia worde di e temanan, no? Ta tin un tambe, anto ami semper maya tumbe i masha original mes. Aki na Boneiru? No, di, di, di Kòrsou tambe, di, di Nilo Martins, op zee. Tambe ta un kos di duna un espasio, pasobra ta un kos a kai, anto e op zee ke el a usa ku ta hulandes, pero Anto nan ta bisa e tumba mester na papiamentu, pero e bunita di e kos ta ku el a bisa ku ta un polis makama na papiamentu kibra a bisa tal, anto bo bo bo. Ta ta un temporada di di trese kek. Si, di trese kek. Manera esun di Peter van der Ploeg. Si, kumpli kuné, si, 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 si. Asta ta tin hende bisa, oh, te mester ta sali. No, pero. Pero la nos ser sincero, si, ainda kanta den tono. Ke men di ta tabata a karg'é ante banda tambe pero anto e tabatin un konsepto un melodia ku por a karg'é pero no ku pa bo bis'é ta bon si. Ta tin hende bisa pero ta ke ta ke Si anto tin hende lo sigui partisipá komo komo basilon ku neseinan anto mi ta kere e hendenei tambe pasobra kon ku bo mir'é no nan nan ta duna sierto kontribushon na e festival anto na Bonaire aki tambe anto mi ta haña yamer tin bia tin bia nos ta koe komo kek etcetera bo sa la nos bisa te hasta hasi un tiki cherchi chon bin kanta kiko etcetera pero e hendenei ta duna un kontribushon Na e e festival. Kon ku bo mir'é? Mi mi ke tende asuntu si nan ta hari nos na unda laga nan hari ta kue hari tin. Karnaval ta kue hari. Anto si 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 bo wak por ehèmpel un den Bonaire ku bo wak un Orlandito Frans. Anke ku mi a bisa no den pasado no Orlandito Frans a presentá tumbanan formal. Laga mi bisa na nivel na formal. Pero despues el a cuminsa bin cu su keknan, su basilonnan. Dios, hendenan ta gosa. E un bia el a bin cu Nelson di Bacoba cu el a bisa esaki cuando si, cuando simia tin den Bacoba, ta keknan pa carnaval. Anto ora mi scucha tumbe, ora cu ne caba, bo tene e reaccion di e publico, bo ta bisa, hey, hende ta tin un contribucion na e festival. Anto bo por djis si bo. Kiko a pasa? Hopi bia ta e manera, skucha bon, e manera ku a trata nan. Anto mi ta bisa den e kas ei, no solamente públiko, hendenan ku por ta no ta nan fanátiko, pero te hasta nos, mi ta mi ta gewoon bisa e kos general, te hasta por ta kisas nos komo organisadó a trata nan. Pasobra nan ta duna un kontribushon. Mi ta papia di. Nan ta hasi hopi, pero nan tin nan forma ku ta duna e festival of e karnaval tambe su koló. Sí. E ta importante. Ama sinta un dia mi di mi ta bai skibi un tumba boso mi ke bai festival di karnaval. Dor ku mi a yega i partisipá un par di bia ku festival di polis, ku festival di guardia, ku festival di kiko mi di mi ta purba den karnaval. Awe mi a skibi kos ei ku mi mente sin. Tene cuenta cu ye cos, anto sigur no e palabra pachi. Ah, ok. Awor, ora cu nos presenta e tumba cu nos ta bay ensaya e tumba, e trompetista Elvis Rodriguez, of di ki causa pa Elvis, si, Rodriguez. Elvis, ora nos caba canta Elvis, di, bo sa, pero e tumba aki ta un tumba de salon, mi tin cu cambia tumba, e tumba bay caya. Mi di ku ne tin ku bai kai si pasa se kamin mañan na kas pa nos manda e tumba kai e lugar. Ora mi a yega se dje di e tumba mi skucha ku ban pachi. E tumba e nos ora nos a bai ensaya despues doi banda doi puntra mi bubu ta kua pachi pachi djaya mi di otro pachi. Ban pachi. Literalmente un otro. Si si pasobra e papiamentu tambe no. Pasobra bo bisa esaki. Sa ban pachi, pero bo bisa e pachi, pachi ban. Anto ora bo ta bisa ban pachi, ban pachi. Tambe. Sí, papiamentu, no? Sí. Nan kue kos in keda in keda mes un otro kaminda, kaminda mi sa pasa kumpra pan tur atardi, despues mi yega un dia ku shimo hende ku mi ta saka asina nek dood. Ora ku a kaba mi a mira tur ramo nan kabe pa ariba. Sí, e e e e tumba mester keda ku su òf no mi bisa keda pero e e e e mester tin e sous ei tambe anto E mester bo bo no pas ta hañ'é e mas mester pas den e e époka. Sí sí sí. Pa ta p'esei den e diskushon di tumba di fin aña ku tumba di karnaval tin hende ke ta bisa mi pero esun di fin aña no. Bo ta duna e hende e chance di tira puña. Puña, si, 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 si. Anto den carnaval bo por tira puña. Juist. Di otro cos, Juist. nan ta sinti falta di esun di, di. Fin di aña, si, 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 si. Manera na Aruba nan ta hacié cu calypso, den calypso nan ta tira puña. Si, si. Anto, anto den dande, por ehempel, nan ta canta cos mas formal, nan ta bisa bendicion, nan ta bisa tur cos bon p'e aña entrante, etcetera. Pero den calypso. Ei ta nan ta manda e puñanan. O John, kua kanshon mas bo tin ku bo por nos por laga oyente ku televidente sa? Wak kisas na aña, Boris? Nos tin aña no 87, Eddie Melan. Eddie Melan. Típico boneriano? Ah, si, bo pone típico boneriano di Eddie Melan, si. Anto kiko mas tin? Ochenta i, sa ku tur tin na aña. 81. Ah, Tiri. Ah, nos pone Tiri, Tiri, e festival ta dedica na dje tambe. 81? Ki, ki, ki su titulo? E ta hopi bon. E ta hopi bon, ta e di dos tumba di dje, pero el a gana na shete nuebe el a gana con e prome tumba, cu tabata Ambiente Cayente. Tiri ki ta esun ka gana mas tantu? Si, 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 el a gana shete festival. Si. bon ritmo, no? Si, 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 si. Esei tabata manera mi a bisa di dos. Si bo ta tene un frase den dje of un pregon den dje, Prins ku Pancho riba ròl. Kiko esei a nifiká? Riba ròl skaso ta. Ah, es e temporada di Rolly Boogie tambe no, den ochenta i piko nei. I bo por interpreté tambe riba un ròl, no? No ta un ròl, manera nan bisa un ròl. Si, si. Esei ta ta Tiri, Tiri ta esun ku mas bes a sali rei di tumba. Ku tabata mi ta wak ku mi por mi por kòrd'é rápido ki shete nuebe 81 85 87 kuantu nos tin? Chon konta? Sinku? No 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 mi yega sinku ainda si sinku ochenta 81 no shete nuebe 81 85 87 88 no 89 Anto ku 94, anto ku 2005. Oyente, oyente bon dia, bo ta den aire. Sí, bon dia, bon dia rumannan, felis djasabra. Ah, igualmente. Dis un sugerencia pa Boneiru su carnaval, pasobra nos ta mira cu tur cos ta cambiando, e cantidad di tumberonan, ya, e jump upnan cu ta tin antes, tur cos Ta birando poko e dianan dediká na karnaval. Nos ta kuminsá den yanüari en bes di na novèmber. Pakiko nos tin ku keda mira kos di otro islanan, prinsipalmente di Kòrsou? Hasi nos kos, bin ku nos gruponan krioyo, pasobra ku tumba òf sin tumba, karnaval ta sigui. Karnaval ta e disfras, e ambiente. Bo ta bai ku bandanan den un festival di tumba pero ta DJ nan ta riba kaya pasobra bandanan a bira impagabel. I men di hasi nos kos. Nos ta felisita manera Tiri por ehempel. Tiri a gana shete bia no. Tiri ta tata imperador i tur esnan ka bai nos dilanti. E hende muhé tambe, nos tin ku menshoná Carmen Gulu, por ehèmpel. Ya masha poko dama ta partisipá na Festival di Tumba. Nos lo por sigui ku tumba, ku tur e kambio di nos poblashon awor aki, diferente kulturanan ka bini. Bo ta bai na diferente ritmo den nos karnaval. Ya, dus kiko ta boso pensamentu riba esei? Animo, felis dia i mehor tumba gana. Masha danki hermano. Nos spera ku hermano lo bo no tuma mi na malu tòg ku si bo por komponé un tumba i por ta hermano mes no present'é bo ta laga un un kantante favorito di bo present'é no pasobra asina nos ta aportá nos kada un ta Ami ami ta kere e punto ku lo trese dilanti si mi ta mi ta biba kuné ma wak ta un algu nos a purba. Na aña 2003, 2004 nos a purba ku e sistema mas krioyo. Si bo mira kon e músika di Boneiru a desaroyá, ku ta práktikamente un tumba i kosita, anto wak, anto ami ta kere bisa ku influensia di di Rincon Boys e tempu ei, Kon e músika krioyo ta trese dilanti pa, no pa tur grupo, pero pa mayoria grupo, esnan mas hoben, ku nos ta yama, ban bisa músika krioyo ei, e kos ei trankil, wak aprel aki, kon nan ta balia so tin wapamentu mas na Rincon, tin wapamentu, tin un parada apart, pero tin e e esun popular e nochi ei, ta grupo nan krioyo ta tok'é, ta solamente nos trahenan ta otro, nos tin headpiece ku pluma ku kiko, nos ta. Bisti un asina yamá folklor, pero ta e kos nos ta bula den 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 kaya despues ora di chana ku dui etcetera. Johnny, mi tin ku yama bo danki. Ok. Mi tin yama bo danki pa bin awe mainta seka nos aki den. Gradesi bo masha masha tantu ku bo tuma tempu paso bo tin bo parti di bo trabou tambe. Anto nos tin ku despedí awor aki. Di mi parti masha danki pa e koperashon, ta bai bon. Danki, danki pa e invitashon i nos ta ei semper pa kontribuí riba e parti aki di, ban bisa di historia di nos, no solamente Tumba pero tambe farándula di Boneiru. Danki Johnny. Oyente, esaki ta tabata Beku p'e siman aki. Te otro siman ku Dios ke. ku baluarte.